باب 357 كرياد الصالحين درسين الناي هدوغل عن الإشارة في سبنا إلى مسلم فادي جلد سفر ما بسلاح كافة ونا يكون تتعلم يتكافة ما فينكاري ما ودو سفو جلد كمبنمو har e gol ɗum sawana fotater akana jadan o laati ko e soɓe o woni aw masihan ka ko e sama kala e woni ko e canti wannayi e haɗugol anta ati sayf e surtugol kaafa masululan e anta atil sayf e ƴettangol on tigi kaafa masululan sortaka laaɓuka poye feetina on tigi an abi hurayrata radiallahu anhu an rasulillahi ko ƴetta ene laaɗo sah sallam kala e maaki la yushira ahadukum ta goɗɗo e moɗon sapporo ila akhi faade musidɗo muɗum bisilahi kaafa fa innahu kanko neɗɗon la yadiri andala allah cheytan no gasi cheytan yanzi o fi yadihi o jaɓay ka juuɗe makko fa yaɓaw fi hufratin awa o yanoya e nder ngay kam nannaari immorde yite ko woni jaɓugol ka junngo makko aalegol o cuynaymo o ƴuynamo o doolamo haa o soppa oya kay o yani e ngay ka yite muttafaqun alayh o fi riwayatanaare li muslim qala abul qasim abu qasim maki gonne laaɗo man ashara kala sappiɗo ila akhi faade musidɗo makko bi hadidatin jandi innal malaikati ande no malaika ɓen tal anhu ɓe huɗaymo de hatta yansa ha o itta in kana haysilatike akahu li abihi wa ummi haysko musidɗo makko nene goto baba goto qawlu konngol makko ne laaɗo salah sallam wigol ngol yansi o ittayka dubita bil ayn e toɗɗorama ayno o muhumalata welsinda ɗon ma kasiri zayi wondude ko zayi on waɗa kon poccal ley o bil gayni mujama e ayn toɓɓa ɗon ma fatiha no wondi no selli wondude poccal mum ngol dow wa ma'nahu ma ma'nahu ɗum mutaqaribum ko ɓattodir ɗum ma'nahu bil muhmala sabu ko ɗum woni ayno welsindaɗo mo toɓɓa ka on yarmi ko bugagol ko bugotoka wa bil mujama so tawi woni ko toɓɓaɗo on aydan kadi yarmi ko bugagol fof mum ko gotum o yufsidu bonna o aslu nasi tigi tigi jaɓotugol ay at-ta'an ko yuugol wal fasadu e bonnugol kon jabirin radiallahu anhu qala wi naha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam nelaɗo hadis an yuta'afa sayf nde kaafa ƴettidirante maslulan hara ko surtika ka nder horgo laaɓuka rawahu abu dawud at-tirmidhi wa qala wi hadisun hasanun wa hadisun ko labaɗo wallahu a'la wa a'lam.